Hello, auntie. Imbag man tayo mawag kayo. Uray at daak dito'y sa bali a pagilian. Di ka malipatan. Siksi ka lang ti kabsat day di mama. Ngam ada kayo mat ngamin iti adayo. Di ka kadi pa'y nagsubli iti balayo. Saan, auntie? Naranggas mat da Uncle Danny kanti agsyuman kanya. Di ka di kabsat day di papam, tinakda ka matam. Wan, auntie. Manipod awanan day di papa. Isudan tibos ijay negosyo ni papa. Kadwanan ni Tita Carla. Binaybay anda ka apim manaw iti bukod mo abalay. Wan, auntie. Agam-abang aklang iti basit na kwarto. Tabasit mo ti sweldo ka servidora. Si Mardengak pa yan nga agadal. Parbangon pa ilaang nakariingkan. 7:30 pa'y mula ang tisarek mo nga agdalos ijay dakkalapas dek ijay syudad anak ko. Inlak pa'y sibugan na iti mula kapit siya, sakbayan sumurikak nang. Siyak toon timang sibog. Medyo adayo ti pagsakduan iti pagsibog. Basitan ti ubog ti asideng abubon. Marigatan kayo Sapay sang atmet. Nabambanog kanton asumrek iti trabaho manak ko. Kabalak nang. Napigsat to'y anak yo. Nanang, napan ka din ni Manong iti trabaho na? Kapkapan na. Amangan kanong amin numala daw. Apay adinak inuray. Tapno adda kadwak amagmag na. Papanam aya. Imbagam kumakan kwa na tapno inuray na ka. Adda nga min nakita nga agkasapulan iti waitress, nanang. Kat masapul nga agipasa kano iti biodata. Sakbay nga agaplay. Adda ka di bayo datam. Adda nga iso kumangarot ti papanak kita. Mangipasak iti biodata. Kan agpa-interview Oh, mutlagayam. Apay nga rod adi ka nagriing itinasapan. Nariingak ngamin iti nga trabi nanang. Kat nabayag ajak nakaturog. Aldaw gaya man, idi nakapuutak. Adto'y ti minubuk, miss. Agpili ka, tayo nakalaan ti order mo. Ayan ka diti pan nakaobisina da ito'y a restaurant. Kaya't kukumati agaplay akas servidora. May sakagayam nga aplikante. Ijay abanda, Makitam, jay ruangan a berde ti pintura na. Awan. Agyaman ak unay, miss. Awagan naklatan iti Eva. Anya man tinagan mo? Syakmat ni Julie. O sige tamapanak nga rod dita opisina. Eva. Sige. Good luck iti panag-apply mo. Kan iti interview. No makita mo umay ni Eva dito balay, but nga, tapno saanan nga umay ditoy. Napananangatan, ma'am. Sipo na ti tinungpayo kat pimanaw mo tayo. Dayjay ti kayat ko mapasamak. Tapno matagikwak ti negosyo kandaga day di asawak nga amana. Tapno maaramid ko ti paparamid yo kanyak. Masapul ko pa'y mo't atibasit na pagpagalis, madam. Ikan kay ti kwarta, ngam kaumom tingiwat mo kadagiti mapaspasamak dito'y balay. Di ka dati relasyon nyo ka ni Sardanay, ma'am? Tangiwat mo? Apay abalik sampay laang. Ay, doa talang ba dito, ma'am? Awan mo't makangay. Naglapayag ti daga ko nada. Tanangam ti panagsasao. No di mo kaya't nga oray si kakat pagtalawak dito'y dakkal abalay. Rimor ka ba ito opisina ni boss? Kumusta ti aplikasyon mo? Naala akon. Mangrugi ak kanon inton bigat. Adamat nga rod ka barbaro akadwami dito Nabayag ka din dito Medyo. An-anusak, uray na babati sweldo. Tadyak ngamin nakaturpos iti panagadal ko. Taga dito'y ka syudad? Wan. Ubingak tay, idi na tay ti inak. Nangasawa man ti amak iti naranggas. Iso api manawak iti balay mi. Simregak akas waitress.
Kasta ka di? Ay, kaasi kamot nga rod, Eva. Manong, inton bigat, di nakpampanawan agkuyog taamag na, tamapanak iti trabaho. Anya? Agtrabaho? Unya kanumot nga di trabaho ti kapsat ko. Ni manong mat, kung kunamsa, waitress to'y kabsat mo. Anya? Pudno ka niya may saka na waitress? Wan manong, iti may sa restaurant ijay downtown. Ne. Ang damat gayam amam. Kunak nagpatingga ka lang dito balay. Adamot amok manong, kung kunamsa. Ala, masapa ka nga rod ta magmagnatan. Amumat dito ayan tayo. Manmano tilugan. Imbag no makadanon ta dita baba ta mabalin ti lumugan. Ang asidagmat ng ti pagtrabahuan. Iso magmagnatan. Mayat kit di taag-exercise tan. Kasano nga ta maipanagan ka data ti sanikwa day di kabsat mo? Sanikwa ti asawa na. Masapul nga agpirma ni Eva. Ta isulaan ti anak day di manong. Apay pailaan, kat kabsat mo mat. Kan, asawa nak mat. Kukwada ngamin iti sigud nga asawa na ti sanikwa. Ni Eva ti rumbang agtawid. No kasta, masapol nga rod nga agpaarami dak iti uray peke a papeles nga inted day di asawak ti sanikwa na kanya. Ken, inted namat kanyak ti dadduma. Rumbang lang. Saan kat aday dyan nga Eva ti agtawid? Iso anak ki asawa ak iti lakay nga amana gapo iti sanikwana. Ngamno agparan kan agreklamo ni Eva iti korte. Delikado. Iso nga rod nga agpaarami dak iti papeles iti abogado. Agmay may sa kakadi iti boarding house mo? Wen, awan nga min kabsat kan kabagyak dito Agmay saak nga anak. Awan magtandag iti dadakkel ko. Di pala sitang akpay. Kat, dagiti kabagyan ti inam ngay. Adda may sa kabsat na. Ngam adda ijay abroad. Umawag mat sagpaminsan. Apay asag paminsan laeng ako nam. Damag ko nga stricto ti asawa na. Saan siguro anasaya ti kababalin na. Umawag siguro no awan ti asawa na. Syakmat, adda balay mi itirabaw ti bantay ijay igid ti syudad. Kadwak ni nanang kan manong ko. Awan matan ti amak. Imbagpay kan ka, taada ka balay mo. Ngam siya, awan. Nanang, addaman kadwak a serbidora iti restaurant a nakakaasi. Apay ang nakakaasi ako nam. Pinapanaw ti agsyuman kan kwa na. Agab-abang kano iti basit a kwarto. Agmay-maysa. Nagalasmat ti ugali na itang agsyuman. Masyanak nga rod kan kwa na manong. Pasaray na liday. Gayimam latata kaasi mo't. Saan unay nga agliday no adda gayim na amang iparik na iti pamatag. Winanang. No apay mat anaranggas ti agsyuman kan kwa na. Kat nasingpat mat. Adulat ta ti kakasta at tao. Tila pagsayaatan ti bagbagida ti napatag kadakwada. Imbaga ti abogado, akasapulan kano ti pirma ti sinalbag a babae, tapno maipanagan kanyak ti sanikwa day di asawa. Day tangarod ti bagbagakan ka. Kasanutan, numapukaw ka data ti negosyo. Ay, saan na mabalin? Kasano pa yung maaramid ko ti kaykayat ko? No ni Evan ti manarawidwid iti negosyo. Lakit di Saan ta makairwar iti kwarta no awan pang malubos na? Dayta ti Jack pulos kayat ama pasamak. Ti kasayatan nga ramiden ta. Alilawon ta ni Eva. Ha? Kasano kuma ti panangalilaw ta?
Mangbiro ka iti kakadwam, tabirukan nyo ni Eva. Birukain ko na yo, ma'am. Pagawidan nyo ka rin. At dati masapol a pirmaan na. No lakad ta mapirmaan nan dagiti papeles, mabalin nan ti pumanaw manen. Anya ka di nagidya papeles, ma'am. Apay ka di nga agdamdamag ka? Ti ipatrabaho kan ka ti aramidam, tabayadan ka met? Mga alak nga ron iti kadwa ka, ma'am. Diyan ko madalugan na tapno masapulan mi adagaws. Diyan ko malugan dito'y balay, nga mabigbig day dyan ni Eva. Siguradong aglemang lakit di day dyan. Pinabiro ko ni Eva kan ni Budoy. Kasano nga di ko nam, apanangalilaw takan kwa na. Ibagam nga adda maawat na nga allowance a binulan nga aggapo iti negosyo. Ngam, masapul nga agpirma nga umuna. Mayat, day ta na panunot mo. Inton mapirmaan nan ti papeles, jak tumatlaikan, takukwak ton ti sanikwa ti ama kan inana. Kukwata ko nama. Masapul nga rod ang masarakan da, nunap na pananday di babae. Huwag nga rod. Apay adita na panunot da ito Sakbay apimanaw. Apay akalat apimanaw ka. Idi adda simrak alalaki dito yung restaurant. Saan ka di arumbang asabaten ta tapag serbiyan ta ida? Kabagyan ti agsyuman kanyak dagi jay. Sigurado lakit di apagawidan dak, taparigatan dak manan. Ha? Kasta ka di? Ay, saan ka pa yung arumwar di taayan mo? Siya kung ti makaam mo kadakwada. Agi aman ako unay ha. Sapay ko ma, tasan ang nakita ni Busti naramid ko apanang panaw, idi ada sumrak a parokyano. Ilawlawag mo kan ni boss ti makagapo. No apay apimanaw ka. Di naawatan ti anyaman a rason. Ti kayat na, kat naalibtak amin ti servidora. Ikatan na adagos dagiti makita na anabuntog nga aggunay. Kasta ka di? Sapay adda CCTV dito Simot dyan na istoryak kada kayo akatrabahwak, a pinapanaw ti agsyuman kan kuana. Tapay. Adda ka di manan sa bali aparikot na? Wen manong, nakita na ti kabagyan di agsyuman kan kuana akatulong da kano. Ang mga nubirbirukan da, kat parigatan da manen kano. Nagdakas mo't dagita at taon. Ngam, saan mo't nga ubing na itagnagan ni ti Eva? Apay asan na lumaban? Awan kano ngamin ti pagpaabogado na. Kan awan ti amuna ang makatulong kan kuana. Kan kabuteng na ti agsyuman kan kuana, manong. Nauyong nga roday tang agsyuman ano kasta? Di mo matla isang putan ni Eva. Babae laang dayjay, idinto talalaki kayo. Ang mga awanan dito siyudad, ma'am. Napananangarod ngay? Saan nga ta anak asawan? Kat addan iti sa balya lugar. Saan laang adito'y syudad ti pagbirukan nyo? No kasapulan arumwar kayo dito'y syudad, aramidan nyo. No kasta, mapan kami ti igid ti siyudad, ma'am. Ado ngamin nang iti nangato apasot ti siyudad, iti aglawlaw. Amin nga iskinita kan igid ti syudad, danunan nyo. Matungpal, ma'am. Oh, sa ingarod paggasolina ti lugar, ma'am. Sana tumaray ti lugar no awan gasolina na. Ikan ka, ngam ipakitam amin a resibo kanya. Apay akasta tilangam arimwar iti opisina ni boss. Pinapanaw ni boss. You are fine, kunana kanya. Gapulang iti napasamak iti kalman. Sapay jak nakabayad iti abang ko, iti abang ang akwarto. Papanawan taklakit di, no jak ka no makabayad inton bigat. Alaan da dagiti alikaman ko. Apay adi ka nakabayad. Nagsakitak namin sakbaya si Merka. Nagbakasyon na, kat basit tinasweldo. Kasano ka nga rod itan? Diyak mo, mariribukan na klaunay.
Eva, agyan ka pa iti suli da ito a restaurant. Urayim amalpas ti oras ko nga ag-duty, ha? Hello, auntie. Agyaman na tayo mawag kayo manan. Anya ka di ti parikot. Apay ngagsangsangit ka. Naikatak iti trabaho. Gapo ka dagiti lalaki akadwa ni Tita Carla, auntie. Ay, dakas sa partaan dayta. Liklikam, dagpakita iti dayta, Carla. Kabutang ko ni Tita Carla, auntie. Anya ti aramidag. Naikatak iti trabaho. Gapo ka dagiti lalaki akadwa ni Tita Carla, auntie. Dakas sa partaan dayta. Liklikam, dagpakita iti dayta, Carla. Kabutang ko ni Tita Carla, auntie. Anya ti aramidag. Saan ka una rumrumwar? Ang mga nuadama di aplano kan kadayta, ngagsyuman kan ka. Papanakon nga, auntie. Diyak nakabayad iti abang ko iti kwarto. Sigurado a papanawan dak. Alaan dalakit di ti gamit ko. Tapno iso ti kasla pagbayad ko. No adam amom dita. Ijay ka pailaang amakidagos. Nulakad kayat da. Sige, auntie. Padasak. No kayat to'y katrabahuak ang makidagusak ija balayda. Bye, auntie. Nalpasan ti oras ti panagtrabaho. Kayat mo ka di ti umay ijabalay mi? Ha? Mabalin ka di? Nulakat kayat mo ti magna amapan ija ayan mi. Iti nga to ti bantay iti igid ti syudad ti ayan ti balay mi. Diyak pa'y napnapan iti bantay. Padasag matimapan. Wen tapno makita mo ti ayan mi. Ay, ibaga kon ti pudno Basit ti balay mi. Ngam, naragsak kami nga agkakabalay. Sa anak nga agsapul iti dakkel a balay. Ti importante, ada na talgad a pagyanak. Jay, sandak a makita, dagiti managdakdakas. Eva, yamamok kan ni nanang ko. Kastamot tan ni manong ko adjak. Nanang, manong, isumot ni Eva akatrabahwa. Imbag man, takinayat mo ti imay dito'y nanong mo abalay, may balasang ko. Yamanag unay ka ni Julie. Takinayat na kain kuyog dito'y balayo, nana. Silulukat ti balay may iti asino man na sumangbay. Nang runa no kasken ka anapintas adayag. Agpaiso timbaga ni Julie. Naragsak kayo a pamilya. Kasta kumamat ti pamilyak. Ang mga nagbabawi ka asimangbay dito gapo iti kinamarigrigat me. Sa anak apulos nga agbabawi. Pagyamanak, tamakidagusak dito'y balayo. Sapay ko ma, tamakasubali takto iti masungad nga aldaw. Mano nga aldaw yun nagbirbirok iti may salaang a babae. Di yu pa'y masarakan? Isardang yun tagbirok, tamangalaklangan iti detective. Detective, kunayaw, ma'am. Tulang ka kadi? Sayang lang timbay bayad ko kada kayo, tadi yu mat masarakan da dya babae. Ha? Kilabansa mat lang ti amoyo asapulan? Kilaban ka no. Masapul pa'y aya abirukan ti kilaban. Apay anak ka matider kalata dito sango kon? Ingkag dalo si JCR, wala dya garahe. Buisit kit de. Buisit ka no. Oras ikamot ha. Nalamin di tiruar. Apay adi ka umunag di ta kwartoyo ka ni Julie. Pampanunutak lang. Noan niya tinagba na agak. No awan day ti balayo ang nagkamangak, manong Jack. Saan ko maaday ta ti panunutem? Sayang lang na ta kinapintas mo. Bumakit ka adi na oras kapo iti kapapanunot. Unay kat day ta bumakit adagos. Aday ta, imisem ka matlangan. Uray apagbingi nga isem. Unay mat day ta pagbingi nga isa man.
Inkakit maturugan, tapno di ka mapuyatan. Adda ka din tinangdanam a detektiv. Makumikumak ngamin ni opisina. Adan, intad ko kadakwada tiladawan ni Eva. Nasayat. Barang nalalaing dagiti detektiv ngam dabudoy. Sayang tingtang-tangdan mo kadabudoy. Isungarod nga imbagak kan kwa na, akilaban laang ti amuna sa pulan. Ayan nga taaya dayjay nga Eva. Makamon dagiti detective kan kwa na. Kat itad kunto titangdan dagita a detective no maiparangda ni Eva kanya. Nasaya at dayta nga inaramid mo. Anya ka di ti apelyedom, Eva? Ha? Apay at damagampay no anya ti apelyedo. Dakas ka din na maamuak no niya ti apelyedom? Ti inusar ko nga apelyedo kat Santiago. Ngam middle name ko dayta. Apay di mo aramatan ti hustong apelyedom. Tapno dinak masurutan ni Tita Carla, manong. Anya ka di ti hustong apelyedom? Ibagakkan ka, ngam di mo kumadakdakamatan ha. Pangaasim, manong. De la Francia. De la Francia? Mabigbig-big a pamilya ti akin apelyedo ti dayta ah. Apay akas la mariribukan ka, anak ko. Mas dawa kiti imbagan ni Eva. A de la Francia ti apelyedo na nanang. Anya ka di ti parikot iti apelyedo na de la Francia. De la Francia ti apelyedo ti akin kuko iti pasdek a pagtrabahwak. Adumat dita ti agpapada iti apelyedo. Ngam saan damit nga kakabagyan. Sa bagay, wanmat kat di ananang. Naira nala siguro ngagpaiso. Imposible a kabagyan na dagiti milyonaryo a negosyante nga akin kukwa ka dagiti dadakkel a pasdek kanda dumapay a negosyo iti syudad. Dahil tangarot ti pampanunutak nanang. Inyawag dyan may sa detective. Nga adda ka no nakadamagan da at tao ang nakaibaga. Nga adda nakita da kaing-ingas tiladawan ni Eva. Amangan no iso tinakita da kaing-ingas tiladawan. Barang tapno mapagpirmata. Kat maipanaganon kadata ti sanikwada. Dayta ti tagi uray ta mapasamag. Adda masurunak iti dayja babae. Tanagrigat asapulen. Saan anak kaanos iti kinaulpit mo kankwana? Diyak ngamin makananos kan kuana. Pinapanaw ko dagiti katulong. Ngam di namot ammo ti agtrabaho. Imbag ta simmangput kan, anak ko. Amom, tinulungan nak anaglaban ni Eva. Ngam madlaw ko akasla saan anairwam nga agtrabaho. Ngam ikagkagumaan na mutlata. Nasingpet mo't ang arod, takunayo ngayon kagumaan na. Wen, anak ko, amangan no adda mabalinda iti piyag. Tamadlaw ti tao anairwam iti trabaho kun saan. No saan man anarwam, anyang arod. Nasingpet mo't abalasang. Maanusan na pa'y no anya ti may pasango. Wen matkit madlaw anasingpet. No apay aranggasan ti agsyuman ken kuana. Nagranyag ti langit. Gaputas selag ti bulan. Ken naranyag dagiti bitwen. Nagmayat abuy-buyaan. Naragsak ka kading agyan iti balay mi, nga oray basit lang. Nadalos ti puso dagiti agnaad. Iso anaragsakak. Uray dakkel ti balay. No utak ko lao dagiti agnaad. Saan anaragsak? Imbagam ko may tagsyuman ken ka. Baknangak ta de la Francia ak. Baknang tinagtaudak. Kunang kumaa. Dayta katin ibagbagan. Ad-addan akaguran ak. Tarupat kwarta dayjay. Ala, saan da ka mat siguro ang masurutan dito ita adayo mo. Kasla naragsak ni Manong ang makisarsarita kan ni Eva
Nanang, Day tamot nga rod ti madlaw ko, anak ko. kaasimot ni Eva. Isugayam akanayon analiday idi agtrabaho kami pa ije restaurant. Kasanupay ita makatrabaho, kat addamot mang sapsapol ken kuana. Awan mo't ngamin mabalin tayo. Tapno i-report tayo kumakadagiti pulis. Narigat ti mairamraman kadagita abanag no awan kwarta manako. Nang runa no adda kwarta ti kalaban. Nakaladladingit a panunutan ti kasasaad tayo amarigregat. Isuan na sa isaya at alumiklik tayo iti kakasta bambanag. Ti sumango iti anyaman nga asunto. Taktak ken gastos laeng dagita. Hello, auntie. Nakaawag kayo, mat. Nakapanaw ka ka din iti kunam ang nakakitaam iti tauhan ni Carla. When, auntie, nasingpat ti nagkamangak abalay iti ngato ti bantay iti igid ti syudad. Awan ka di, tinaiduldulin mo a dokumento na iti papam. Dokumento, auntie? Kasla dayong pakita na kanyak nga ingkabil na kano iti kwartok, auntie. Ay, masapulam ko maday a dokumento. Dakal ti maitulong day kan ka. Tapno di da maala ti sanikwam. Kasano, auntie? Naka-loudspeaker ti cellphone mo. Adda ka di mabalin ni papam? Sigod a negosyante ni Papa. Day ti makagapo. No apay nga isiksikat dati biyag ko. Jakin pagarop. Kunak no kaapelyedom lang nagiti de la Francia. Kunak no kaslaka kada kami amarigrigat. Dito'y balayo tinakariknak iti talina ay manong. Pagyamanak na magustuhan tinano mo abalay mi. Iti kaano man. Da kayo ti special iti biyag ko. Inawat dak dito'y balayo ng awan kondisyon na. Awan bayad. No di kat napudno apa nang ipatag iti pada a tao. Day talang ti adda kada kami. Awanan kami man it kinabaknang. Addaan kami mat iti puso ang mga asi. Kan mangipatag iti pada mi a tao. Dua talaeng nga adda dito'y balay. Di ka ka di maikawa. Wenno malidayan, ta saan akas iti nakairuamam a kinabaknang. Idi nagyanak dito'y balayo. Nakitak ti kinaragsak yun, nana. Day talaeng ti adda kada kami balasang ko. Saan akwarta laang ti mang paragsak iti tao? No di kat panagiin na yat yun, nana. Apalak day ta akababalin nyo. Numaminsan, nuan niya ti awan kada tayo. Iso ti sapulen tayo. Kas kumakadagiti anak ko. Nasapada nagtrabaho. Gapo iti kwarta. Tawan kat ngarod kada kami. Napadasak mat tinagtrabaho, tawan mat kwartak. Gapo iti sanikwa, isumat ti pakaisiksikatan ti biyag ko. Kumamang tayo iti apo. Tapno di nakabaybayan balasang ko. Adda ka di panagayat mo kan ni Eva, Manong? Saan ko ngay libak ading ko? Ngam idinamuak abak ng gayam ti pamilyada. Naawan di kirid ko amang ibaga. Kuna namot nga ibilang na kanu ti bagi na amarigrigat. Taawanan ti amin kan kuana. Agnanayon nga taadi na mabawi ti rumba nga para ken kuana. Dayta ti saan tayo nga ammo, Manong. Kinaykayat na ti pimanaw, ngam ti agyan ije balayda. Tanaranggas da kan kuana. Kasimat. No mabalin ko la ko maatulungan. Tultulungan tayo matan, Manong. Basit lang ti maitultulong tayo kan kuana. Angam, naimbaglaangan ngam tay maisagmak. Apay nga may kapayla nagsagad dito irwar balasang ko.
Ano nga min dagiti naragrag abulbulong, nana? Saan ka sigurong agsagsagad ijay balayuan niya? Idi adapay day di papa. Katulong ti mangar aramid. Ngam idi awandan. Siya kung ti mangar aramid amin at trabaho ija balay. Ti stepmother mo. Isu ti kadwa ni Uncle Danny ang pamapan ija opisina ti negosyo, nana. Eva, am-amom ka din nagiti sumungad a lalaki. Saan? Agturong damat ditoy. Aday gamda, ladawan samat. Iguyod nyo. Tailugan tayo. Itilugan ni Jay Baba. Saan yung alaan ni Eva? Okay ka. Ibatandag! Diyak kayo ti sumurot ka na kayo! Saan yung alaan ko, nak? Isulagin di. Ala, iguyod nyo. Tailugan tayo. Itilugan ni Jay Baba. Saan yung alaan ni Eva? Ibatandag! Diyak kayo ti sumurot ka na kayo! Saan yung alaan ko, nak? Di ka makibiyang. Apay a pinarusukan yun ni Jack! Saan nyo kuman ngay ramraman iti kinadakas nyo? Asino dagijay alalaki? Apay apinarusukan da ka. Kanapay nga inalada ni Eva. Kadwalakit ni Dagsyoman. Kan ulitag ni Eva dagijay. Tinangdanan dalakit ni dagijay amang birok kan ni Eva nanang. Ay, Diyos ama nang nga ase. Kasyam kuman ni Eva. Awan na aramida ka mangisalakan kan ni Eva nanang. Awan basol mo anak ko. Pinarusukan da ka mga main. Anyang iti aramidag nanang. Kasano ang matulungak ni Eva? Tsak pa'y amunos na dino ti palayda. Diyak masungbatan day ta anak ko. Tilakit di agsyuman ken kuana tinangaramid iti daytoy. Kunam siguro ang makalumang kay tagnanayon na niya, Eva. Anya ka di ti masapul yung kanyak, tita. Saan ang nadagsan ti kidawakan ka? Agpirma ka laang mo. Anya ka di ti permaak, tita. Dagiti dokumento may papan iti negosyo kan sanikwa ti asawak. Anya ti kasukat ti panagpermak, tita. Daawata may ti binulan 5,000 nga allowance mo. Madi ka pa'y? Adaawatam 5,000 a binulan? Anya ka di ti talged ko nga itad yung kanyak dayta iti binulan, tita. Danga ka talaga. Basta no imbaga, aramidak. Maikaw akpay kit din iti kaawan ni Eva. Kan matanakan nanang. Oray siya kanak ko. At damot danag ko no anyan tinaramid da kan ko na. Padasek to man tagdamag-damag iti pastag kapag tabtrabahwak. No adama kaamoy ti ayang tibalay da Eva. Saan ka basta agbasak no maamwam? Ammumot dagiti babak nang. Mabalin nga yaramidan da ka iti basol mo, kat kasuan da ka. Mariribo ka nanang. Kaslamang mangeg ko ni Eva nga agpapaarayat. Sapay kumatawan da kas amapasamak kan ko na. Aday ta dagiti papeles sa pirmaan. Sa anak pa nga agpirma, naawan pa'y abogado asi sa sango, tita. O sige, nagadungam mom. Mangalak, iti abogado, tapno pirma ka. Masapul ang mga laak matiti abogado, tita. Anya, mangalak ka pa'y lang iti abogado? Uwan, tita. Budoy, no di na pirmaan dagiti papeles, ipanyo iti kwarto na, kat ikandado yung itiruar tapno saan ang makalibas. Di na kumaikulong iti kwartok, tita. Ipanyo kit din, di yung parwaran, aging ka di na pirmaan dagiti papeles. Ingkulong dak iti bukod ko a kwarto. Kuna ni Auntie Lourdes, ajak permaan ti anyaman nga ipapirmada kanyak. Umawag kumamanan, tapno ibagak nga dak manan dito. Nakuna na nga minasan ko nga awagan. Urayak ka no nga iso ti umawag.
Umawag ko man ni auntie. Anya nga ta ti aramidon ta di ta babay, tapno mapagpirmata. Natangken ti ulo na. No masikuran di ta kwarto na, agpirman tumatlaang. Ibilin ko abasit laang ti itadakanan na, tapno inton mabisinan, agpirman ton. Kaslaman at damang patpatibker iti panunot na. Taapay at di na pa'y lapirmaan. Adda nga ta? Ti amo kat awan kabagyan nyo dito eh. Adda iti adayo. Asino nga tatimang patpatibker iti panunot na? Dayta ti jak amo. Makitan to, no mabisinan di ta kwarto na, no di pa'y lagpirma. Imbag tay mawag kayo, auntie. Nasarakan dak, kat inkulong dak dito'y kwartok. Imbag ta saan da nakita ti cellphone ko. Padasam abirukan ti kunam nga imbatikan ka day di papam a dokumento. Pangbiro kak ngay, kat adda akmat dito'y anak kakulong iti kwartok, auntie. Kita amin asuli di ta kwartong Bareng adda sekreto anang ikabilan ni papam. Malagip ko nga imbaga na idi, nga agpaaramid iti sekreto alaka. No adda mabirukam, saan mo nga ipakita? Bayam, ikagumaak ti agawid dita. Agpaiso, auntie. Tulungan na kuma, auntie. Ngam saan mo pa sasawon ka dakwada, nga adak amang balbalakad kan kawan. Wen, auntie. Basit laang ti itadyo akanon ni Eva. Nalawag? Iya ka di kwarto na ti panganan na, ma'am. Siyempre tabalod kat nga ron. Kaya't mon samot apati si kakat ikulong ko. Ikulong nagmat iti kwarto ni Eva, ma'am. Anya nga iti kwarto na? Iti kwartom agraraman ka. Ay, kung naklakit din, no iti kwarto na ti pangikulongam kanyak. Bantayan nyo na imbag. No ikanyo ti kanan na, bantayan nyo, tapno saan makalibas. Kinitak iti sirok ti Katri, ken iti aparador. Ngam awan mat makitak. Ay, agsarmingak man iti dakkel a sarming. Apay akaslasan asimagid ti sarming iti diding. Kitaak man kit di ti likod ti sarming. Kasla da basit a sekreto arikap iti likodan ti sarming. Padasag nga italmag ti kasla botones iti side ti landok. Naglukat ti basit a kasla rikap. Anda brown nga envelope iti unag. Kitaak man dagiti papeles. Dagiti dokumento ti sanikwa ni Papa. Ada nakasurat ako kwak kano dagitoy. Masapul nga idolin ko analaing dagitoy. Akas iti imbaga ni Auntie Lourdes. Mga yabak iti abogado, tagsasango tayo. Ngam kuna namat ang mga alamat iti abogado na. Nagadungarod nga muna. Ngam sana bale, tagpaarami dak iti peke a papeles. Mangtangdan ka nga roden na iti abogado. Kapilitan aday ta ti aramida, no isulaan ti pamuspusan. Adda mo kasigod nga abogado day di manong. Saan ko mga iso ti alaan ni Eva? Tulagak abayadan ti abogado na, tapno siyak ti akbaligi. Mayat nga ta ti abogado na? Madi nga ta, no paari kapak, iti rinapet a kwarta. Awan ka di tinaamuha, may papan ka ni Eva, Manong? Saan mo't nga amo nagtinagdamagag? Madanagan ako, nay. Anya nga tan tinaramid da kan kwa na.
Kasla nga ta idi at tagabuanda. Nasakit ka panunutan na jak pulos matulungan. Ikararag tayo laangan, nga awan ko matidakas ang mapasamak kan kuana, manong. Mariribo ka nak. No kaano pa ya kastoy ti mariknak iti may sa abalasang. Kastoy pa'y tinapasamak. Sapay ko mga rod, taagkikita tayo pa'y, manong. Budoy, agsungbat kayo no makalibas ni Eva dito balay. Apay no'y naklangan irakad. Tapno sana makapanaw, sir. Anya? At dalang arudan iti o nagtikwarto na. Basta bantayan nyo. Nakatrangkamat dito yorwar. No, baybayan la ko man ngagtalaw, di awan parikaw, sir. Uray pumanaw. Nulakat malpas, ti ipapaaramid mi kan kuana. Wano, pagyanan tayo langan dito, tapno damot ibabaon ko, sir. San man atilay bagbagam. Eh, Ti ipapaaramid ko, tinto naram. Hello, auntie. Imbag ta imawag ka. Urayik ti awag mo. Ada ka din nasarakam a dokumento. Ada, auntie. Ada land title anakanagan ka ni mama. Ada pa'y sec registration ti negosyo kan stock certificate. Ada surat na ako nana. No ada man mapasamak kanyak. Kukwa ti anak ko ani Eva daytoy. Ada permana, auntie. Nasayaat. Idulin mo analaing dagita. Nalpasan ti papeles ko. Makaawid ak tumot laang dita. Ngam, saan mo nga ibagbaga, ah? Kasano, no inton umay da ditoy kat makita dati papeles, auntie. Ipamuspusam nga ikarga iti silupin adida namnamaan. Kas kuma iti plastik ti basura. Ibaga mabasura, tapno dida kitaan. When, auntie? Agsagana ka, tada umay nga abogado dito'y balay. Kalpasan pa'y kumay ti makalawas. Tapno pirma akti bagbagayo, tita. Sige, tung palak ti bagam. Ngam inton madanon to dayta. Masapol apirma amon. Basta dan tumat abogadok, tita. Asino man ang ti abogadom ako nam? Mangkita ak, tita. Nagadulakat nga mumon. Di ta ka man langan. Sapay ko ma. Tamakaawid ni Auntie Lourdes. Isulaan ti makatulong kanya. anto di ka na. Basilang, saan ka matanabanog, tawan mo trabaho. Apay ka di nga ay ayunang matanti kinadakas da angkal kan tita Carla, manong. Isuda, timang susweldo kanyak. Ada ka di pang sweldo kanyak, tapno tong palan ka. May saka matarupat kwarta, manong. Abay, no na makita makwarta, imposible, adi mo tukmaan. Nga uray ada may ruruman, manong. Awan ti agbilang asaan ang makadanon iti sangapulo. Anya ti kayat maasawan. Addan to pa nagpulo ti tao ama nagdakdakas. Oh, apay akas tatiro pa managgapo dita kwarto ni Eva. Managdakdakas tayo kanay kada Ma'am Carla, boss. Anya? Apay kumamanagdakdakas tayo. Ang mga nusikalaeng. Datayo kano atalaw, sir. Agpulo tayo kano. Anya ti gapuna kumang agpulo tayo. Di mo amo ti sasawam. Ni Eva, hindi na mo ti sasawan na, boss. Isaw, tinang ibaga, saan ka ta siya? Anya? Imbagakan ka ni Eva dayta? Adda nga ta plano na maikontra kada tayo. Oray, ada plano na ta, nakakulong may. Kasano kumangay, boss? Adda punto may tiday ta nga imbagam. Uray anya ti sasawon na. Awan mabalinan na. Kaslabilit, anakatangkal. Maasi akin ni manong mo. Takanayo nun analiday. Manipod inala dagijay alalaki ni Eva, anak ko. Sapay ko maa. Taawan dakas ana pasamak kan kuana. Kanayon ko nga ikarkararag dayta, nanang. Ay,
Madanaganak pa yan kinimanong mo. Tadi pa'y una yun mangmangan. Awan ti maitulong ti panagdandanag na, nanang. Saan mo ang maikat dayta? Tauray siyak mo't kat agdandanag anak ko. Sa bagay, uray siyak motkit di Madanaganak para kan ni Eva. Hello, auntie. Kaano ka kadi makaawid? Imbaga ni Tita Carla, nga umay dito'y balay ti abogado, inton maminsan abigat. Kasangsangpot ko dito'y lugar tayo. Agaramid ka iti voice clip, nga agpapaarayat ka. Iso ti aramatag amapan kadagiti pulis. Voice clip, auntie? Wan, kartingam. Ibagam, no kaano ti panang ipupukdakan ka dita seled mo. Dagiti papeles, idulin mo na imbag. Kitaam, tapno saan da madlaw, ha? Sige, auntie. Lukutat nga ikabil iti unag ti pantalon ko. Sige, agaramid ka iti voice clip. Taipankon ka dagiti pulis. Uno saan, mang-record ka. Taurayag nga isend mo kanyak. Sige, auntie. Auntie, Wan, kasjay ti aramidam. Kan, dakamatam. No kaano ti panang ipupukdakan ka dita seled mo. Kan dagiti papeles, idulin mo analaing. Yisaan da kumaamakadlaw. sige, auntie. Lukutat nga ikabil iti unag ti pantalon ko. Sige, agaramid ka iti voice clip. Taipan kon ka dagiti pulis. Uno saan, mangi-record ka. Taurayag nga isend mo kanyak. Sige, auntie. Ag-record akon. Sapay ko ma, tamakasangpat kayo dito'y akadwam dagiti pulis. Isungurot akartengam ti agi-record. Adam-amok nga opisyal ti pulis. Kansigod nga abogado ni papaw. Wen, auntie. Binilin ko di sekretarya nga isupay ti makam mo iti opisina. Intapay agpalpaliwa ita kasangay ko. Dayta kumamot ibagakin ka. Naragsak akasangay mo, Carla. Agyaman Dani. Mapantay ti may sa beach resort. Kayat ko ijay, tanatal na. O sige. Kat awagak mo ti sekretaryak. Ta isupay lang ti makam mo iti opisina. Okay. Inakmat bilinan ni Budoy, tabantayan na anaimbag ni Eva. Uran niya mat kidi ti aramidan na. Saan ang makarwar? Ta nakakandado ti ruangan, ti kwarto na itirwar. Wan matkedi. Ngam inton ikanday ti kanan na. Masapo labantayan da anaimbag. Taamangan no makalibas. At day tati ka na. Mangan ka, tapno na pamigsam nga sangit dito kwarto. Tinapay nga wan man latigatas, wano uray danom. Makatimtimplay ti gatas. Tangdanan na ka, timplang ka. Uray danom man laang kuma. Masadutak ka raw. Ala, kanamkit din dayta. Na magmaga at tinapay. Kasano kumakanak dayta? Kasano no maipdo ka nak? Parikot mo dayta. Itakan. Irikap ko na ito ritaw. Sumangpet ko man ni auntie akadwana dagiti pulis. Tapno iraman ka apatiliw si kaabudoy. Apay ang nagsapa ka man ng anak kariing anak ko. Diyak man na mo, nana. Natagtagainap ko kit din ni Eva. Saan nga taaparparigatan tamanan? Saan tayo nga amo anak ko? Saan ka kumaunay nga agdandanag? Akas ko na ni ading mo, taawan maitulong ti danag. Diyak man na mo. Diyak pa yan may pamay sa tiyag trabaho. Adda ka asi ti Diyos, tanasing putmat ni Eva. Salwadan ni Apo Diyos, anak ko. Makitak pa nga ta. May sa asyudad ti ayan tayo. Ngam diyak mat makita no ayan na. Sa balimot ngamin dito'y syudad. Saan akas ijay away nga amamum amin akaarubam. Wan nga rol. Dito'y syudad. Oray agkakaroba saan na nga agaam mo.
auntie. Kumustan? Napan ka din iti presinto? Wan, paumay kami dita. Isaganam dagiti dokumento. Sige, auntie. Isaganak. Tapno into numay kayo. Nakasaganan. Adda ka di datitam kanangkel mo dita. Imbagada nga da papalanda. Nga saan ko nga amo no nakapanaw dan, auntie? Nakapanaw da kuman. Tapno mabiiti si Sarak dagiti pulis. Orayan kayo, auntie. Sapay ko ma, tamakasangpat kayo ni ti mabiit. Kaya't kung ti makarwar dito'y nangikulungan da kanyak. At damat nagsardeng alukan na iti pulis iti ruartigay. Apay nga ta. Umay da nga ta ditoy. Anya ko matigagara na ditoy. Umasidingak man itigay. Apay nga busbusin na kayo ti sango ti mansyon may. Lukatam ti gate. No di mo kayat asikati kang runaan nga agsungbat iti basolyo dita, abalay. Lukatam mo no saan? Apay ka di, ma'am. Katulong aklang ditoy. Sana saktakin ko kwa. Amok, iso alukatam ti gate. No di mo kayat, adakdakas ti mapasawakan ka. Pulis, dagiti kakadwak. Kartingam, Aguray kayo, ma'am. Awan pa'y dasarkan, ma'am. ilukat mo kit din ti gate. Tano saan? Paibalod ka! Saan ka pa'y balaw? Anya nga tati aramidag. Nagmaya tabuyaan dagiti daluyon ang maisaplit ka dagiti batbato iti igin ti baybay. Kuna ti may saaman ngurat. Akas ta kanu ti biyag. Numaminsan, adalam. Numaminsan, kat ababaw. Adalam no adaparikot wano rigat. Ngam ita, ibilang kong ababaw, tanaragsak ta adwa. Nang runa, numapirmaan ni Eva, dagiti ipapapirmata kan kuana. May samat da at tubang ka dagiti planok. Anya nga taaya ti aramida kan kuana. Tapno agtulnog ka dagiti kayak ko. Numatukan iti kulungan dayjay. Awan papanan na, no di agpirma. Hinton kwan, jak pinakpakan. Tapno agbisin kat mapilitan nga agpirma. Mapan kayo ka din ijay trabaho yo, anak ka. Wala nang. Agbati kayo manan Tasang putanda kayon tinton malam. Anya pa'y ngay no di kasta, anak ko. At damat nga rod trabaho yo adwa. O sige nga rod nanang. Inkamin. Ala, agad anad kaya o. Uray da kayo nanang. Saan kayo unay nga agbambanog dito balay? Umiyantan sapay ditoy. Kasla kayat ko pa'y ditoy, tanaulimak. Uray siyak. Kaya't kumat dito. Nabayaga dita nag-date. Wan nga rod, awagan tamanan dagiti sekretariatan. Ta isuda pa'y ti makaamo iti opisina. Awan mo't kid diti appointment ko itangal daw. Kasta akmat, ag-enjoy tamat sagpaminsan. Katungan Kakaisuna nga damat kwarta nga aramatan ta. Kat saan laang at trabaho akanayon. Ikanta mo ti bagita iti kunada as self-break. Sige, ma'am. Sir Police, umunag kayo. Awan basol ko Katulong aklang ditoy. Tapno mabiit. Isorom tinang ipupukan nyo kani big boss mo. Saan ni Carla ti boss mo? Nudikat ni Eva. Ni Eva ti boss ko na, ma'am. One, iso ti hosto a boss mo. Ta iso ti agtawid iti amin kadagiti negosyo. Saan kat ani Carla wano ni Danny. Kukwa ti ina ni Eva ti saniko. Kasta ka ti, ma'am. Awan ba di nga inararamin ko ni Madam Eva, ma'am? Intayon iti ayan na. Isorom ti kwarto anang ipupukan nyo kankwana. Intayon, ma'am. Imbag tayo may kayo, auntie.
Kunaklakit din no agbalegi dagiti managdakdakas iti plano da. Saan ang makalibak ti agsyuman ka? Kanti ulitag mo. Ta nakita amis mo dagiti pulis ang nakakandado iti ruwar ti kwartom. Illegal detention dayta. May samat dayta abudoy anti. Pasurot iti ibagbaga da tita Carla. Nagbasitit itad na kanak. Dinak pa'y painuman. Pusasan nyo dayta abudoy. May sakanumot dayta, Sir Police. Apay nga, Madam Eva. Nagtungpalak lang mo si Bilain. Dakas ka. Imutan nakit din. Katsyak ti akin kukway ti amin. Apay nga, si pusasan nyo. Paikandadong pa'y ti balay mo. Tapno saan pa'y ang makastrek dagiti managdakdakas no sumangpet da. Wan anti, umayak mat ijay presento. Tamang ifailak iti formal adarom kontra kada Uncle Danny ken Tita Carla. Dayta ti rumbang. Apaman ang makasublida. At danto pulis ang mga ristar kadakwada. Agpatinggamat laang anti kinadakas da anti. Si kakit din ti irurumanda. Idinto ta si kati akin ko kwa iti sanikwa day di mamam akabsat ko. Imbaglakit din tada ka anti. Anya nga ta tinagbanagak no awan ka. Hindi nakmat pa'y balod Madam Eva. Awan mo't ni mading inararamid ko ken ka. Nasayaat ka di, jay didak pa kanan. Ken patpatsyam ti bagbaga dagiti managdakdakas. Pakawanin na kun Di na ko mapaibalawd. Nagtungtung palak lang Agtistigo ka iti kinadakas dagiti dua. Tapno malaganan ti basol mo. Uwanan, Madam. Tung palag itatibilin mo kanyak. Sikan ti among kau, Madam Eva. Makitan to. May sakamat apasurot dagiti managdakdakas. Pangaasim ka diya, Madam Eva. Di nakipakulong. Kabutang mo matgayam. Apay nga rod nga kulong nak. Apay nga takalat ang nagtibayo ti barukom ko. Apay kumaan nagtibayo ako na. Di mo ibaga, nga da sakit mo iti puso. Saan mo tala sakit? Basta, agkabakabak lang. Hakat, agawit ta ka din. Ang mga nuad damat ipasimudag dayta panagkabakabana. O sige, agrubat tang rodan, tagawid tan. O sige, agawit ta nga rodan. Maala amin nga statement mo, Budoy. Ibagam amin tinapasamak. Ti panangipupukyo kan ni Eva. Kano apay ngayon pupukyo. Ibagak amin ti pudnaw. Basta didak paibalawd, ma'am. Nulakat mayat ka nga agpaay a witness kadagiti amin akalukwan dagiti amom. Eyewitness? Ibagam no apay ngayon kulong yun ni Eva. Kanti kaadda ti relasyon dagiti dua, idi si bibiyag pay day di ama ni Eva. Ibagak ka di pa'y ti kaadda ti relasyon da ide. Aging gaita, ma'am. Wan, tapno nayon ti kaso da. Di da pa'y mabalin ti agpiansa. Gapo iti illegal detention nga inarami daken ni Eva. Sige, ma'am, sige. Ibagak amin. Basta didak paibalawd. At dan ebidensya dagiti pulis, iti pa nakaikulong mo. Kanti pa nagpaarayat mo akas biktima, Eva. Urayak amaala ida ti pulis. Kat iyagda dito'y presinto. Sakbay nga agawid ta ija balay ko, anti. Wan. Ang mga noan niya pa'y ti aramiden dakan ka ijay. No makita da ka ijay bukod mo abalay, anang ikulungan dakan ka. Wan, anti. Amangan pa'y no aramatan dakas hostage. Tapno makapanaw damanan. Sana bale, tanapanan dagiti pulis ijay asidag ti balay mo. Urayan da ida ijay asumangpat. Makla at dalakit di. No apay anabaliwan dagiti kandado ti gate. Saan dakas ka rin na makastrak. Tain kandadok maten. Nagnumaranda iti manu atawan ti kinabaknang mo. Idinto ta nagrigat kamat? Ha! Dagiti awanan bain? Malagip ko dagiti nasingpat ang nagkamangak. Idi kaslak na yaw awan apihak. Kinaasyandak nga awan kondisyon na.
Nadadaalan samot ti mobile patrol ti pulis iti samot ti gate. Na, tadita pa'y matsirok ti kayo iti asidag ti gate tinang iparadaan da. Aguray ka man. Anya ti aramidam? Papanawam ka di idan? Anya pa'y ngay. Diyak kaya ti kaaddada di ta asidag ti gate. Mala, darasam nga rod. Magagaran ako nga agid da iti kwarto ta. Nabannog ak iti biyahe. Ala, mabit lang. Tarumwara kitilugan. Anya ka diter aramidan nyo itiruar ti balay ko. Mabit lang, naipakita ka, sir. Tanya nga tati ipakita na. Ta nakapatalikod pa'y ti ima na. At ti para ka. Ha! Posas! Anya nga tati ipakita na. Ta nakapatalikod pa'y ti ima na. At ti para ka. Ha! Posas! Apa pinusasan nak? Iji kayong presentong kagpalawag. Oh, Ora ti papaya ka duam, pusasan na pa. Pinasasandak! Oh. Katanya da itoy! Asino din ang ipatiliw ka na kami? Sige, mapantayin ti presento. Nasaya at adda kayon. Managdakdakis nga agom. Sika? Ayan ni Budoy. Adda ni ti unag ti selda. Da kayo mati sumaruno. Managdakdakis kayo. Asino ka? Apay ang makibibiyang ka. Yam amukan ka, toy no mo. Siyak ti kabsat ti ina ni Eva. Di nagpay am mo. Tadita pa'y nagkitkita ngam amukon ti kinadakis mo. Ha? Adda kabsat ti ina ni Eva? Isu nga awan ti karbangan ti asino man amang tagikwa iti sanikwa ni Eva. Maikursong kayo iti selda. Kabayatan adi pa'y malpas ti hearing ti kasuyo. Dagayang kabsat ti ina ni Eva? Apay adi mo imbagbaga? tiyam mo kataday di abroad. Diyak yung pagarop, ang agawid gaya man. Ayan nga tan ti sinalbag ani Budoy. Oh, kunata nga adda di tabangir aselda. Isun sa kano ti pagbalin ng witness. Ha? Kasano ta itan? Nakita mismo dagiti pulis tinang ikulungan ta ken ni Eva. Si kamot ti akin nakam iti pan nakaikulong ni Eva. Si kalaan kumati agsumbat. Anya? Kadwa ka ang nagplano? Ita, ibagam asakla ang tagsumbat? Amin namon, asikalaan. Tapno agtrabawak. Sarungkaran kan tulangan di pagbaludan. Ha? Mansak ngay, naglalaing amon? Kadwa ka ang nagplano? Ita, ilisim ti bagim? Agyaman ako na itidakkel at tulong mo kanyak, auntie. Saan kan nga agyaman ka, anak-ana? Karba nga kaskabsat ti inam ti mangtulong kan ka. Imbaglakit din tada kayo. Nakakulungak pa'y kuma aging gaita, auntie. Agsasango tayo pa inton hearing, tapno makadngan dagiti nakabasol. Kat, ti maipapanitisan ni kwa, auntie. Ipakita ta dagiti dokumento nga igam mo, iti abogado. Tapno maipanagan kan ka dagiti sanikwa. Nalakas siguro nga ipagna. Taadamat pinirmaan ni mama, auntie. Wan ka anak-ana. Dakal nga ebidensya dayta a pinirmaan na amang ibagbaga. Ako kwam amin asa ni Kwada, no bilang man taawandan dito'y lubo. Kasano ta itan? Awan kwarta nga igam ko. Naibus idi na panta nagpalpaliwa. Kasanon. Di tamot mabalin ti mapan iti bangko. Taadatakat nga rod ditoy. Jak lakit di kabaanan nga awan igam ko a kwarta. Dakkel aparikot daytoy. Uray kuma no di da nakita ti kwarto anang ipupukan ta ka ni Eva. Buisit tumot di ikit ni Eva. Nangyag iti delubyo iti biyag taday di a babae. Delikado ta ita. Nadagsan a basol ti illegal detention. Mabalod ta ka din nga agnanayon. Dayta ti amok. Tada ebidensya nakita dagiti pulis. Ken nagtistigo day di abudoy. Oh,
Napupunit-punan ti malas nga rod no kasta. Naproban tikid daw ko iti korte may papan iti marathon hearing. May papaniti illegal detention, ma'am. Wan bodoy, agwitness kan tapno malpasan, kat mabalod da iti agnanayon. Madigayam ti mangikulkulong iti tao, madam. Talaga madamadi. Gapula ang iti tariga kay da ang mga agaw iti salikwa ti sabali. Mga ramid dakit din iti san nga umno. Nairam-ramanak pa yan. Saan ko nga mo ang madigayam, ma'am? Pakawanen da ka. No ibagam amin ti pudno iti pangukuman. Anya ka di ti sumarunong nga ramidan ta, auntie. Ipakitam amin dagiti dokumento iti abogado. Tapno maipanaganan kan ka dagiti rumba nga para kan ka. Inton may panaganan kanyak, ituloy ko matlang ti agadal. Tapno siyak ton ti mangimaton iti negosyo. Ay, huna ka anakan. Isuro ka dagiti rumbang amamuam may papan iti negosyo. Agyaman ak unay, auntie. Kamaudyanan na. Saan akon nga agamak? Tamay baludan da Auntie Carla kan Uncle Danny. Sigurado nga ipafreeze ni Eva ti kwarta iti bangko ti negosyo. Insuro lakit ni Dadya nga ikit na. Kasano pa ita mabalas ko Dadya a Lourdes? Oh, jak laing pagarop nga dagayam ang dadya a babae dito lugar tayo. Imbagam ko maidi nga dagayam kabsat ti inana. Tapno inruar ko ti linaon ti bangko ti negosyo. Inkabil ko kumaiti sa baling nga account. Day tangarod. Nalaka kumamot amandaran dagiti kakadwa nga addaan karbangan na para iti withdrawals ti kwarta ti negosyo. Adda na katamagak. Ang nakabalot ka no tinangikulong iti agnagan iti Eva de la Francia. Nakabalod ko nam, Manong. Ni nga ta Eva ti dinakamat ti nakadamagam. Nalabit. Ibagadamat abak ng kano a tao ti akin apelyido ti de la Francia. Sapay ko mga rod, da iso ti dinakamat da. Saan ka di ako nam? Ako kwa dagiti de la Francia ti pasdak a pagtrabtrabahwam? Padasak pati agdamag-damag ading ko. Kaya't ko ang makita ni Eva, bareng am-amo na tayo pa'y. Malagip na tayo pa'y nga ta. Saan tayo nga mo? Marigrigat tayo ngamin. Idinto tabak ng gaya matao. Di tay laim pagarop. Ati pinadagos tayo itinano mo abalay tayo. Kat milyonarya gayam. Tisuran ti inam kat nakalan apam managnak akayat na nga ipatawid kan katisan ni Juana. Sa maysa, ti amok, kat saan anak kasarda tita Carla kan papa. Saan pa'y gayam a legal wife ti agsyuman kan ka, tadi damat nagkasal. Day tangarod ti nasakit, attorney. Idarom ko ti panang malmaltrato da kanyak. Dakkel ti sungsungbatan ti agsyuman kan ka, agraman ti ulitag mo. Mano atawan ang nagtrabaho akas servidora iti restaurant. Tapno dala ang pagbiag ko. Dakkel basol ti inaramid na kan ka. Iso adakkel ti panangabak mo iti kaso. Ita, agpulo da matlaangan, attorney. Wan, awan apulos karbanganda. Tasani kwa ti inam, kanagan pa'y ni mamam ti property. Nalakamat gayam amay panagan ti sanikwa kanyak. Tanagan kanumat ni mama ti property, auntie. No idi pa'y kuma, nga inaramid ko daytoy, kaanakan. Ay, jak amo akas to'y gayam ti inaramid dakan ka. Imbaglakit din. Taga po iti social media. Nasarakan yu ti account ko, auntie. Talaga sinapol ko tinagan mo, kaanakan. Kaslang amin, naparparmatak ti inam. Nakita na siguro ti panagrigrigat ko. Iso ang nagpariknakan ka, auntie. Saan tayo nga ammo no naira na laang wanuan niya? Iso nagpursigiak anang biro kiti Facebook account mo. Iso ang mamati adinak binaybay anti apo, auntie. Da kayo ti inaramat na amang tulong kanyak.
Ala, saan ka nga agsentimiento? Nalpasan ti panagregrigat mo. Kat si Kanton ti mangimanihar iti negosyo yo. Tulungan ka. Intan kadag iti negosyo yo, ta ipakaammo ta asaanan ada Carla Dani ti mangimaton. Wen anti, amok mat dagiti pasdak nga ayan dagiti agduduma a negosyo. Kimuyugak iti daydi papasak bayan na aksidente. Amok ti daduma. Tain ko'y kuyog nakmat day di mamam. Saan ka di nagtrabaho kapay kadagiti may sa apasdak idi anti? Wan siyak ti sekretarya ni mamam idi. Saan ka di a hotel kan restaurant idi dayjay anti? Wan, iso nga una unta ti mapan ijay. Ti amukat nagan ni mamam idi dayjay. Tasyak nga min idi ti ibabaon na nga agbayad iti buwis. Nakadisente kamot ita amapan agtrabaho, anak ko. Ita man pa'y. Adda kano nga min sumangpot ita iti pasdek nanang. Addan sa kano ka barbaro asumrek ng staff. Diyak pa'y amo na agtaninaad kami at trabahador. Mabaliwan sa kano ti management. Kasta ka day. Ay, sapay la kumaata saan da ka nga ikatan. Nagrigat ti agbirok iti sabali at trabaho. Dahil tangarod ti pagdanagak nang. Kunada, ang mga numaikat ka no dagiti kaswal nga da anomalyana. Ang awan sa mo ti madi nga inaramid mo iti trabaho manak ko. Awan mo ti amok nang. Ngam di tayo laam mo Tadyay sa kano inala ti sigod amang iman manyahar ket obserbaran dapay kano. Kasta ka day. Amang anuad na nakabasol ka dagiti daddo mga staff. Iso ang mairaman dagiti adda iti baba. Dahil tangarod ti kunada nanang. Nakasagana akon anti. Mapanta ka din kadagiti ayan ti negosyo? Wan ka na. Mas daaw da makakita. Taubing gayam ti big boss. Tila ang nangital kanda, ti agpakpakita ditoy. Impyar amin daydi papa, ititalken na. Ngam, tengal ni Tita Carla kan Uncle Danny ida. Kayat mo asawan. Itala ang agparang kakadag iti trabahador iti pasda, kanda dumapay. Wen anti. Naturay ngamin da Tita Carla. Tas sigudan nga empleyado da ijay. Idinto tawan kano ti amok may papaniti negosyo. Dayta ti kunana, taada plano na amangagaw iti sanikwam. Kasano no masentensyaan ta makulong di munti. Diyak lakit ti kayat ti makulong ijay. Daytoyen ti supapak ti kinaagom ta. Makulong ta jay munti. Diyak kayat ti makulong ijay munti. Nagkasangan ti kastoy. Napigsa ngamin dagiti ebidensyada. No saan ta kuma nagbalin na naagom. Saan ta kumamot ang mapan ijem unti. Mabagtitak sa amot namang panunot. Nagyan tayo jem munti iti unos ti panagbiag ta. Saan ka sumanao? Tanagnamay ta iti santa ako kwa. Idinto ta nagrigrigat ni Eva. Awan ka din ti karbangan ta iti sanikwana. Kukwa nga mintinan ni Eva ti sanikwa. Empleyado laang ti kabsat ko, anang asawa kan kwa na. Ngam apay nga rod nga da nakita anagan na. Frod dagi jay apapeles. Masapol adalusak ang nalaing dagiti pasilyo ti pasdek. Umay kano ita ti kabarbarong staff. Sapay ko matagtali na edak ditoy. Awan amok a masterkak no may katak. Narikat ti agbirok iti trabaho. Taawan mo't hiring ita. Iso pay lahong ti pasdag. Awan mo't nagbaliwan na. Kasano ko maapabaliwan da tita? Kat makumikom damat iti sabali abana. Kasla boses ni Eva day chay. Anda ka di ditoy? Jack! Sika ka dingang paiso!
Kasano nga pabaliwan da, tita? Kat makumikom damat iti sabali abanag. Ha? Kasla boses ni Eva na jay. Adda ka di ditoy. Manong Jack, sika ka dingag paiso. Eva, adda ka ditoy. Anya ti imayam ditoy. Dito'y kakadiapastak nga agtrab-trabaho, Manong Jack. Wan Eva, kumusta kan? Di da ka di pinarigat? Adan ijay presinto da tita Carla. Iso nga may kami dito'y. Taka sa ume dagiti empleyado, ama baliwan ti management. Mabaliwan? Asino ti mang baliw? Auntie, iso ni Jack. Timbagak anak gidagusak idi inikat dak iti restaurant a nagtrabahwak. Dito'y gayam apasdak nga agtabtrabaho ti ko naman ang tulong kan ka. Mas daawak mat, auntie. Jack amo adito'y gayam ti pasdag a pagtrab-trabahuan na. Italaang ngamin nga umayak dito'y. Maikan iti nasaya at trabaho. Uwan, auntie. No anya ti kabailan na nga ramidan. Iso ti maitad kan kuha na trabaho. Ala, kasarita tanto inton malpas ta kasarita dagiti staff. Aya baksa, auntie. May mayat no mangag namat ti saritaan tayo kadagiti staff. Adakan ka dayta kaanakan. Si Kamat ti Big Boss. Naimbag-abigat tayo amin nga empleyado dito'y apasdag. Kaya't ko nga ipakaam mo kada kayo. Asaanan ani tita Carla ti akin ko ay tiday to'y apasdag. No di kat to'y no mo. Adan ijay presento ni tita Carla. Saan nyo gayam nga amo at ipudno amang tawid dito'y apasdag? Kandagiti daddo mapay a negosyo da Mr. and Mrs. de la Francia. Kati anak da ani Eva de la Francia. Gusto ko yun. Saan na ni Madam Carla? Dayta tipud no. Sapay ko ma. Tagkakadwa tayo. Kan agdi din nanggay tayo iti trabaho. Tapno na saya at ti pagbanagan ti negosyo. Da kayo gayam ti akin ko ti pagtrab-trabahwak, Madam Eva. Di nakawagan iti Madam Manong Jack. Awan nagbaliwan ti panaggagayim tayo. Kas edi adak iti balayo, Manong. Kababain mo't Madam. Da kayo ti bus ko. Sa anak amay kari ang mga awag itinagan nyo. Saan, Manong Jack? Sikapay lang ti kapat ganiti biyag ko. Ta edi awan anak. Da kayo tinakariknak iti pudpud no apan nang ipatag nga awan kondisyon na. Nga oray na mo kami lang. Napatpatag kanyak, tinapudno apan nang ipatag. Ngam ti anyaman na kinabaknang. Sana pulos amagatang, wanong magatadan, tipudno apan nang ipatag. Day talang ti adda kanyak. Awananak apulos iti kinabaknang. Kumusta ti kunkunam anapan iti ayan ti trabaho, manakaw? Ni gayam Eva ti akin ko iti pasdag a pagtrab-trabahwak nanang. Anya, ni Eva? Api nga rod analiday ka. Kasano pa iti panggap ko ang mga aram ken kuana. No na nga tumot gayam ti kasasad na iti biyag. Anya pa'y nga rod ita, anak ko. Alangan nga ipilit mo ti bagim. Kat marigri kat tayo laeng mo. Kunada nga ikandak iti sabali at trabaho. Kasaudak pa'y kano. Kunada, kunamsamot. Asino ti kadwa na anang iba ka? Ikit na kano day jenang. Iso kano tinang tulong ken kuana anak karwar iti nang ipupukan dakin kuana. Anya, impupok da ni Eva? Uwan kano nanang. Babaan ti tulong ti ikit na. Natiliw dagiti nang ipupok ken kuana. Imbag ta idi ingkulong dakat na ilamang na ti cellphone na. Iso adida na ala. Inton bigaten ti maudi apa nagsasango tayo iti korte.
Masentensya ang dangatan, attorney? Masigurado, tayta. Dakkel ti ebidensya, kanya inaramid na iti negosyo. Fraud ti impakita na apapeles. Sapay ko attorney. Pati ti pan naka-transfer itinagan mo dagiti property. Malpas tumatan. Awan ton ti makibibiyang iti negosyo. Dagitin tulaangan matalak amang imanihar ti pangitalkam. When attorney, adamat kit din ni Auntie Lourdes amang tulong kanyak, amang isimpa iti amin. Mabalin mo nga ituloy ti panagadal mo. Tapno ammom to aminen apasikot-sikot iti negosyo. Agnanayon ta ka din ang mabalod. Diyak kaya ti maipan iti koreksyonal. Awanan ti maaramitan ta. Talaga mabalod tan. Agbalin ta abalod nga agnanayon. Gapoy ti kinaagom. Awanan ti negosyo nga imatunan ta. Agpaiso ti ko na ni Eva. Anadano nan ti panagpuluta. Uray kasano ti panagbabawi ta ita. Saanan ang may babawi ti sentensya ta mabalod? Dayto yan tinaganap ta. Kanayon ang maudi ti babawi. Anyan to nga ta ti biyagtan iti pagbaludan. Agyaman unay kan kanti. Nang runa kan ni Apo Diyos. Nagbaligi tayo. Wan ka anakan. Iti kaanuman, saan nga agbalig iti kinadakas? Mamatiak iti dayta, auntie. Medyo nabayag matbasit ang nagtuo kak. Gapo iti tulong mo. Nabawik matlaang ti para kanyak. Rumbang laang asika ti agnumara. Saan kat adag iti na isabsab itlaang at tao? Ita, natalinayan ti kapanunutak. Sana kung agumaw-gawawa iti kaasi ti mga asi kanyak. Katanya itan ti planom ka anakan. Mabalin ka di, amapantay ije balay dagiti nang tulong kanyak, auntie. Sa dino ka di dayjay. Itiigid ti syudad, auntie. Ije bantay. Ikan ka iti pangrugyam. Tapno saan ka nga agrigat no pumanaw ka dito'y balay ko, Manong Budoy. Papanawon nak dito'y balayaw, ma'am. Pasensya ka na. Ngam adang amin ayabak akadwak dito'y. Dagiti nang tulong kanyak, idi siyak ti agrigrigat. Kasta ka day, ma'am. Ulitak tiyagkid daw iti pamakawan. Gapo iti panangtungpal ko kada Ma'am Carla. Napakawan kan. Iso adi ka inraman nga impabalod. Urekes kasano. Imbagam ti pudno anapasamak. Tas ikakat nga rod ti witness. Agyaman ak tadinak impabalod, ma'am. Agyaman akmat. Tanagmayat ka nagbali na witness. Oh, umanay mat siguron apang rugyam day tagatad. Mabalin mo ti mga rugi iti basit a negosyo. No apaya nagtungtong palak iday kada Ma'am Carla. Imbaglakit din tanasingpat ni Ma'am Eva. Iniktanak pa ti pangrugyak nga agnegosyaw. Ay, agawid aklangan ni di lugar may katagbalbali wakaon. Aglako aklangan iti komporme, iti purok may. Unay mo't gaya man dito aselda. Mano kami nga da iti may sa akwarto. Agid na ti dadto may ti semento. Awan kutson. Kasanunod ag sakit. Di pa'y katagiin naris kami. Inakaagto ko ijesuli. Sang kakita dakdag iti pada kabalod. Imbag no di dakdang landag ito'y. Nagkasangan ti kastoy. Dahito yan ti kungkunada supapak ti kinaagom. Ang babawi akon. No mabalin la ko mga isubli dagiti pasama. Nagpada mo ti day of Pio. Saan kayo asimrek itang aldaw? At ang amin aramidag iti garden ko, nanang.
Aglabak matita, nanang. Tapno saan ada kayo mananti aglaba? Nay, adan samot tao. Ingka man kita en Julie, anak ko. Sige, nanang. Asino ka... Ha? Ma'am Eva? Apay amam ko nam kanyak. Siyak pa'y laeng ni Eva ang nagkamang dito'y balayo. Saan mi nga pagarop? A milyonarya kagayam. Umunag kayo, ah? Ano sanyo, ah? Takas ti talaga ti balay mi. Talaga nga umunag kami ka ni Auntie Lourdes. Da kayo gayam ti ikit ni Eva, ma'am. Di na ko maawagan iti ma'am, kabsat. Lourdes Latan. Kaya't ko tiagyaman ka na kayo, ta pinasang bayo ti kanakak, idi awan pa kidagusan na. Nakakaasimot ngamin iti. Saan mi nga impagarop? A milyonaryo gayam ti pinasangbay me. Kabsat. Kaya't da kayo nga awisan iji balay ni Eva. Awan kadwanan to ijay, no agsubliak iji abroad. Kasano nga ito'y balay me, kabsat? Mabalin nyo lata ti umay pumasyar dito, iti anyaman nga oras. Agtrabaho mat ni Julie iti hotel, wano restaurant ako ka ni Eva. Inga mi ti sweldo na. Kat ni Jack, agtrabaho ka di pa'y. Iso ti mangkita kadagiti amin a para dalos iti pasdag, kan iti agduduma nga opisina. Agdudo mga opisina? Ay, saan ka di amay maysa ti opisina yaw? Ato nga opisina ti agab-abang, iti dagduma pa'y apasdag, kabsat. Ipadalos mi dagiti komidor kan ruar, tapno kanayon anadalos. Iawis ko ti panagyan yu ija balay ko. Tapno saan kayon amarigatan amagna nga inaldaw nga agtrabaho. Uray agbati akon ad ito'y balay basang. Saan mabalin nga agbati kayong agmaymay sa nana. Masapul nga umay kayo mata. Anya nga iti aramidak ijay basang. Tapno saan kayo amaikan. Agbantay kayo mat ija balay ko. Swelduan kayo mat nana. No kayat yo, tumulong kayo nga agdalos, ta swelduan kayo. Ay ikwa, panunutak pa'y basang. Saan kayon nga agpanunot nana? Umay kayon, tapno agkakadwa tayo manen. Agyan kami ki den, ijay balayaw? Da kayo timbilang ko a pamilyak, tawan kat nga rod pamilyak. Pangaasiyo, taumay kayon ija balay ko, nana. Pangaasim, tasik ako mati mga lukoy kaninana. Umay kayo kumaidya balay ko. Natalgadak, no ada kayo akadwak. Diyak kaya tiyag may sama anong Jack. May kari kami kadi nga umadak iti pagtaangan ti milyonaryo. Si kamat manong. Saan ko maaga po iti pirak? Tapno mayadayo tayo iti tunggal maysa. Nababa kami ngamin na makipulapol kada kayo ababak nang. Apay akas na ti sa umanong. Saan ka di anaragsak tayo idinagyanak ija balayo? Isubli tayo kumaday di apasamak manong. Di nak kumapaayan. Ay na, kasla palasyo to'y balay da Eva. Kasla jak pa yan ammo ti pagruwarak. No mapanak iti daddo maapaset na, nanang. Uray siyak nga rod, anak ko. Basit laeng tiintulong tayo kenkwana. Ngamaminribo nga ad-ado ti supapak na. Pagsayaatan ti tumulong, nanang. Ay, no saan tayo at tinulungan, idi? Ay, awan kumaday to'y agasat tayo ita. Nasingput at talaga ni Eva. Di na tayo linipat, idinabawi na ti kinabaknang na. Imbes sa mangala iti ado akatulong na, kinaykayat na ada tayo ti kaduhana di ti balay na. Inikan na tayo pa iti trabaho. Kat supapakan tayo matday ta kinasayaat na. Babaan iti panagserbi tayo asipupudno.
Uwan, nanang. Apay ka di atikan matagtagari manong. Adda ka di ginuram. Saan ka matakastay di? Pampanunutek lang ti kinadaksang gasat ko. Apay ko maadak sang gasat ka ako nam. Adda kayat ko agaw aten. Ngem ore kasanok asukdalan. Jak pulos masukdal. Amin na kayat agunudan. Kasapulan titurad amang iwayat iti anyaman awagas. Ngam no napakuyugan iti kinatakrot. Kasano kuma magunod mo? Kinatakrot ka diti saan apa nang ipagay ti ayat. Siyempre. Kasano ama-amuam nga damat panagayat kan ka ti babae no di mo matibaga. Sapay ko mga rod. Tas saan ko apakabasulan na ibagak. Ngay di palang. Kat inayat kan. Nabayagan nga inururay ko dayta nga ibagam. Ngam, apay nga italangmat nga ibagam. Agpay so. Di na ka di kaguray ti imbagak. Sana pulos. Adamat karbangan ta amangayat iti tunggal maysa. Saan ka di, Jack? I love you so much, Eva. I love you too, Jack. Nawayatan, tanakabalo ng dagiti na agom at at tao. Awan tuban iti ayan ayat ta.